Gaman að sjá það aftur á konum. Já, hvernig þínir gömlu lærir þeir sáu þér í kvöld? Já, þetta var svona ákveðið flashback sem ég fekk hérna bara síðustu sekundina. Það hvernig þessi hefur upplýðið áður. Þetta bara hörkuleikur, gat fallið hvorum megin sem var. Það var óanægð með byrjunina, byrjum illa. Gleymdu hvað 6-1 undir og erum frá elta alltaf leikinn. En enga síður sem er ég ánægð með þess að 45 mínútur fyrir utan hérna eftir fyrsta kortið. Það var 45 mínútur nokkuð ánægð með. Náum með að sínum ríkala karakter og náum hérna fórustunni og verðum í góðum málum en því miður þá betur ekki með okkur og svo dýtlar á okkur í lokinn og vantar svona aðeins upp á agan í okkur þegar klára þetta. Svo ég svolítið svektur yfir síðustu börnum að höfum ekki mætt andra þarna. Ætlum að mæta honum þarna en ég gerðum það ekki og svolítið svekkjandi að við skulum ekki alltaf að láta hafa fyrir í síðustu skotinni. Fannst þið vel einhver svona haustbragur á spilamennsku jafnvel bekkjulega? Já, sjálfsögðu þetta. Þannig að liðin er að spila sér gang og auðvitað tekur bara tíma að slípa sér saman og við eigum inni tvo sterka leikmenn sem koma vonandi inn í þetta fljótlega og það verðum ennþá þéttari og það sé aðeins meiri skotangum líka og en auðvitað er smá haustbragur á þessu en enga síður á var harparist og góða varnir og frábæri markmenn. Og þetta er engin heimsendir þótt að við tapa þetta í kvöld? Nei, alls ekki og auðvitað vildi vinna að leika sjálfsögðu en góður undirbúningur í deildina og við erum bara tilbúinu í baráttuna og góðu standi, góðu formi og vel undirbúnir og íbúið aftur klárlega með sterkt lið og það verður erfitt að glíma við vetur en hrikalega gaman. Er þið, að við talað mikið af eins og, hvað við segja, Manchester City íslenska handbolta, sérstu sammála þessari líkingu? Nei, þeir reka þetta bara vel og bara kredit á þeirra stjórn og þeir sem eru á bakvið þetta að geta keypt svona þrjár kanónur í dag, það getur enginn um að þeim. Ég myndi bara frekar segja að þetta væri maður öfundar á að geta þetta. Við skárum mikið niður í fyrra í IPA sem það kom með reksturinnum í lag og nú er reksturinn komin í lag og þetta kaupin í ár. Ég myndi bara frekar gefa þeim krediti sem er að stýra þessu fyrir að reka félagi vel og hafa efna því að kaupa þrjá frábæra leikmenn.